émission spéciale, ça se dit, bien dit. Fandarana ça se dit bien dit, faly magnano barazarantsika jiaby zay mpagnaraka tsy tapaka ity fandarana tia na amin'ny page ça se dit bien dit na amin'ny groupy ino vaovao. Araka izay efa hitantsika tagny amin'ny page sy maro samihafa tagny dia Abdelkrim no vahintsika ato amin'ny fandaharana tonga eto ny lehilahy labogosy andeha amaly ny fagnontaniana izay napetraka antsika taminazy ka arahotra amin'ny fara zay fandaharana zay. Faly miaraba ny Abdelkrim nagneky vahiny ato amin'ny fandaharana ça se dit bien dit. Tonga tsy miarahaba zegny mo namany tezitra ke faly miarahaba antsika mpagnaraka tsy tapaka ny fandaharana ça se dit bien dit de faly miarahaba ankiko koa eto tonga zay maromaro fogna tegna napetraka an'olo agny fa voalohany antsika esesika mombanao manokagna malôha ry resantsika azovy marigna ny tegna agnaranao Abdelkrim zay magnaranao fa magnino natao Abdelkrim raha ohatra ka tsy zay fitogno olo avaiza aiza mipetraka eto Tananarivo zay tegna fantatra. Tsara fipetraka le fagnontaniana. Abdelkrim zegny tsy tegna agnarako fa misy olo zegny fa mevy zegny tegna agnarako fa misy olo tsy mety tegna agnarako feky zegny ka tsy raha olo niaraka nianatra tamina. Za zegny misy fotoagna nagnano araiky le azonao araiky le mpihinagna après Ramadan igny fô nagnano musulman hely de avy teo amizay zegny tagny zegny le navitan'le Abdelkrim zegny fa ny tegna agnarako zegny tsara dia Masler, roapolo taogno avant Antala, célibataire fa ataontsika consigné izy karaha zegny zegny momba za. Petraka Abdelkrim Tananarivo eto. Za Tananarivo eto mipetraka 67. Petraka 67. Ankoatran'izegny misy musique madinidiniky zay mbola magnano fianarana sa misy fifanagna hafa atao ankoatran'ity resaka musique ty? Za teo zegny deuxième année tamin'ny management de l'environnement et gestion de projet tamin'ny SMIA tao za nijanogno fa andeha agnaraka fianaragna agnano multimédia sa fe raha fa tiako feky leky zay de amin'ny multimédia zegny za amizao amin'ny média Natsiadana. Ok, d'accord. Izy tegna hoe nataitry Abdelkrim ho hagnano la musique fa tsy hoe l'école fo natao mba nahazo diplôme sy ny maro samihafa zay vo niditra amin'ny tontolon'ny resaka ty zavakanto ty. Izy zegny mamela za zegny anao tantara hely tsy lava. D'accord. Fô kely fô. Za zegny rango za 7 ans donc za ka tsy diso afa nagnano ohatrohatra tononkalo madinidiniky zay za. Za avy teo amizay 9 ans amizay za misy nifindra zay affecté de nisy manafo zay tsy haiko sahinareo Emilio Cham zegny Cham Emilio agnarana amin'ny Facebook mihira koa ingia zegny de ingia zegny amidon fonsina ingia zegny rango zay mbola hely izy fa mahay clavier ty fe papany zegny pasteur zay ingia amizay zegny fa mikotrokotro raha de ingia amizay mpinamagna zegny de za amizay mahita olo magnano vocaly mahita ingia mitendritendry raha fa za mbola tsy raiky fa fe hira nataon'zay hita amizay hira évangélique de za amizay varigny koa za nagnano norotrôtra hira évangélique zay fa tsara naboaka hira aby fô antaratasy an-tragno fô de regny an-tragno fô de avy teo amizay tamin'ny CG amizay ka fa journée des écoles karaha igny zegny za raiky mpiosika igny agnaty saly igny za raiky mpagnano igny de avy teo amizay seconde amizay nisy clon zay dissociation unité zay tantala atao agnaby zegny nalazalaza atao fô za mbola tsy tagnatiny fa za zegny nagnety agnatiny mahita clip Zala mandeha amin'ny télé de mahita live ataon'zare ka fa fête de la musique karaha igny de misy problème zay zare takao de lasa tafiditry tao za tsy fe le leader zare zegny somary niala de manafo le nangala place amizay nampitriky za atao de avy teo amizay terminal za nano ke jusque zava deuxième année zao tamin'ny raha nataoko tary de conclusion zegny karazandraha hoe tsara niala za feky zegny le resaka musique raha za mbola ilina ty zegny fianaragna io fô tsy haika sana za tsy nasarika la musique na la musique iny tsy nasarika za fô karaha zegny za zegny tsy mety tafiala tsara tamin'ny raha fô nagnaraka tegny fô nandritry fianaragna alefa za mbola karaha zegny. Hatreto zegny efa firy ny audio navoakanao efa firy ny clip vita ary misy mpagnotany karaha mbola tsy hitany amin'ny YouTube hatiny clip magnano akory tsy ahita clip mba hitany mba nisy mahatarakazy zay tamin'ny télévision aiza ho aiza fanten'izay zavatra zay. Le izy zegny audio za fo nagnaboaka mixtape zay vao tsy ela hira valo agnatiny ao izy zegny mitondra sous-titre Lord zay live my own dream zegny ataoko izy hoe za zegny nagnaraka nofinofina
dia valy zegny hodiona bokako dia clip zay efatra angambany raha tsy diso za amin'ny YouTube aby jiaby fa le hoe le olo zegny mitape mahita anarako amin'ny Facebook Abdelkrim Wiz Gang boka WG dia mitape igny amin'ny Facebook boka tsisy ohatra hoe Abdelkrim Gasy miboaka ao zegny le audio ndraiky le clip dia le resaka matraquage Antananarivo eto za mbola tsy de nagnano fa ça igny mandeha matraquage mandeha amin'ny télé raha aby fa eto zegny mbola tsy ianao lafosan'ny raha maresaka moyen volagny BGMG karaha zegny fa misy olo natsikaritra fa misy olo hiranao ndraiky fita angambany na izy angambany filazagna azy ndraiky rijade manakory hoe nifandrain'igny efa misy fampiresagna avy entre anareo menadahy zay zavatra zay vignany atao sy ny maro hafa izy igny zegny jusqu'à zao zay ron'ny rijade mbola tsara niresaka clip feky amizao fa izy igny tamin'ny voalohany afovoany karakaraha raha igny afovoa fa zegny koragna tamin'ny rijade misy zandry karaha ty dia rijade nivolagna moa hoe ataova dia tandrinesako volagniny za mbola tsy nikoragna tamin'ny rijade feky dia avy teo amizay natao moa raha igny pardon dia nalefa taminazy tagny tandrinesany ça va ho izy aboa izy to nagnandefa sarinazy dia namboarigny raha igny naboaka efa iboaka zay rijade avy teo nikoragna dia za nagnano remerciement et tout ça fa mikoragna fa ndraiky zay amizao fa mbola tsy izy fa mbola andafa magnano tournée dia tsy haiko sa izy mipody donc mikoragna zay tsara anao fagnanovana la mozika io hoe par rapport nireo artiste zay fankalasy maro samihafa aiza hoe zay fahitanao niveau-nao amizay resaka muzika zay amin'ny ankapobeny sarotry ndraiky doka tegna hoe za zegny tegna mafogana karaha ty fa antegna ndraiky mba misy hitako hoe maro zegny mankafy raha ataoko surtout jeune zegny fa le izy boka tsy janony karaha io fô fa olo zegny lavitra zegny tanjo agnambo dia igny maloha ny azona tolotry jusqu'à hatreto izy zegny hitako maro zegny mankafy mangataka amin'ny MP tout ça fa ho hitanandre izy tsy ho ela fa misy raha vaovao zegny miboaka eo Sabi ko zao ty misy olo mihira aby agnelakela tragno fa misy mihira zao misy mihira ambadiky tragno misy mpihira aby olo jiaby isaka la famille-n'olo misy artiste aby misy mpihira tsy magnelingelina anao fa izy zavatra zany fa mbola miridy sisika foanao hoe mba te ho lasa artiste koa sa hoe le zavatra nifanteninao ty fagnatiko tao le raha isan-karaza be ataoko fo aiza koa izy zavatra zay le izy boka rêve le izy fa izany ho réalité ke aloka izy tsy anjary zegny za agnano maloha agnano za aloha maro zegny artiste magnano samy magnano fa izy eva izy boka misy na tsy mahaika fa manambola zegny boka fô fa ninahy ndraiky zegny tsy resaka poerapoera zegny fa sakaraha samby anagnoko zegny le zare roa zegny dia mihezaka amizay za magnano misy magnampy dia le talenta ao ampiroboroboana karaha zegny jusqu'à ia evitanao isacrifie resaka la musique jusqu'à izy za zegny le hoe resaka sacrifice izy boka hitanao hoe ampisakara za tsy andrioko aligny za zegny mihezaka magnaboaka ny tsaratsara kokoa miaraka miasa amin'ny tsy vitako za raiky boka izy ty fa mila miara-miasa amin'olo karaha zegny dia magnano erika ny vitako za dia igny ka boka fan'olo magnampy antegna izy ka hitany tsy mandandrina antegna fa sérieux amin'ny raha ataontegna dia mazoto olo magnampy karaha zegny manakory ny fomba fijery fianakaviagnanao sy magnodidianao mifagnaovanao ty resaka ny firagnana ndraiky tapahanao hely ndraiky l'école sy maro samihafa manakory fomba fijerindreo ty zavatra ty izy zegny tamin'ny voalohany i raha io ka hitan'izao za fa nagnano izy fa tsara nanakana fa hoe mbola izy le plaisir hoe tandregnesina an-tragno karaha zegny na mamako ndraiky micorrige za aby amin'ny resaka texte na fô tafarafara amizay zegny papako zegny tsy de d'accord tamin'ny raha izy fe hafa zegny pardon le objectif nazy taminahy hafa zegny le lalagna tiana ampimboagna za amile resaka le environnement nataoko tary le raha amizay najaniko somary tsy faly izy fô kory mo atao zanika zegny tsy air egny fô arahigny egny fô izy karaha zegny fa mamako mipousse maximum d'accord voalohany ty fa miteny agny anao fa
efa somary consigné manao za moa nagnataoko sangasangy taminao fa misy mandefa mipengy agny hainao ty fa anao tovolahy ty misy mikitikitika agny anakory votelegogninao kony koa hoe afaka mba aleko jombily zay teny volagniny ke tsy haiko ke tsy metsy apiteko aminao satria zaho maty le olo amin'ny MP aleo valianao aminazy le izy horegniny agny manao kory fa le zavatra zay resaka couple zegny za zegny célibataire fô misy olo tiako zegny agny misy olo miaraka aminahy agny tsy haiko za na tiany karaha izy tiako fa izy zegny tiako agny de zay miaraka de tsy haiko hita eo fa izy ndraiky izy ka dinigny raha volagninao zegny mety azonao tavagnina lastary zegny mety vangaigna fô izy ave giagna raha hohanigna aminazy ave mipody amy tompony raha viagna zegny mivalinteny momba ny raha zegny manao koa raha fomba fijerinao ity kanto ty eto Madagasikara aminao to satria ampodiko le satria iny foana ampodiko aminao iny tany satria ataon'olo kilalao resaka ny kanto sy ny muzika satria resaka histoire de gonzesse amin'ny ankapobeny resaka magnangy zay firakoragnanareo agnatin'ny lamozika zatsy amin'ny ankapobeny anao mindana mody anao tiako anao isome karaha zao anao ataoko ary zay fo fa magnitsy mba mivelatra amy zavatsafa no iray iny mahatonga hoe ao foana resahiny tanora vosonto taratomla satria lasa mahentoka le olo mitandregny le zavatra za zegny izy ka fandiniako azy hitanao ira bôka volagnao hoe tiako modia de presque hoe fety karazana zegny zay izy io bôka le tendance amizao hitanao hoe le zaza amizao koa fa fitiavagna fô zegny raha malaza amizao ohatra na zaza mbola tsy ampitaogna igny fa miaraka amin'olo fa karaha ty karaha de olo amizay zaka manoratra hira io bôka araka le raha entourage nazy bôka agnanaovany hira za manokana magnano karaha zegny ndraikindraiky le hoe misy hira anazy zegny raha iainako ataoko hira ke le kanto amizay zegny ty andeko koraniko le kanto bôka hoe olo kisambo mikanto anazy bôka ohatra anao hoe za tia baranjaka ohatra zegny anao tsy tia nefa tsy ohatra tanagna araiky zegny karaha fa gasy aloha mafoaka za mahita gasy mafoaka mafy gasy fa le hitako problème zegny le resaka plagiat resaka copie alatakan'olo zegny igny hitako problème mahatonga la mozika gasy tsy mandeha raneza karaha zegny hoe le resaka personnalité zegny vitsiny managna izy karaha zegny za azo tsara zavatra teny hoe ny mpankafy zany baiko zay zavatra ny tiany havoakanao sa anao mahita hoe ty zavatra toko resahagny aminahy amla mozika aminahy zegny raha tiako mety ho tian'olo zegny ny aboakako karaha zegny za hiranah moa aloha presque tiako fa izy ka fa tsy naboako izy fa tsy tiako karaha zegny de hoe everiko hoe mety ho tian'olo ka matoa izy zegny le naboako izy karaha zegny izy ary ny artiste malagasy makafizinao azy na vazaha ina gasy artiste malagasy tegna tiako bôka za edy voalohany satria hoe olo miconjuguer verbe zegny ka je malôha vêtu ke ya za tegna tiako malôha tsy varana bôka za tsy raha ataoko ka tsy tiako za zegny tegna voalohany de ika ohatra après za zegny artiste malagasy tiako Dain Rotsika Dain Rotsika artiste malagasy tegna tiako hoe karaha magaga za magnano trap nefa Dain Rotsika tiako fô misy surprise tsy ho ela izy trap mélangé comme ça ligue tsy ho ela Dain Rotsika zegny mpihira malagasy tegna tiako anao zegny amy firy makamaka tahaka zay fomba fiainany zay sa anao sa amle firasa misy afaka ohatran'zegny ka anao inspiration amy resaka baron la mozika izy ka kabaron la mozika zegny za tsy de mangalataka gasy loatra donc izy ka ohatra angalataka fa za zegny izy pire inspireko Kidenky américain zay izy zegny inspireko fô tiavako Dain zegny le raha volagniny ohatra le oapiteneny ohatra olo be foringa ohatra karaha zegny na ohatra misy olo misoma koa izy fa manolo be tsambaratsiaka ohatra karaha zegny za zegny karaha zegny le raha volagnina agnatiny teo misy olo zegny miara-miasa aminao mifanaovana la mozika na manohagna anao zany na niresaka rabola zegny na texte hely na maro samihafa sa anao tompo fomevtegna zay zavatra rehetrarehetra zegny le resaka rabola malôha igny tsy vitako igny za tsy velontegna tsy miasa fa évidemment misy olo magnampy misy manager de ve misy zokiko zay koa mipetraka Maroc agny izy zegny mifinancer raha ataoko de manager koa magnampy karaha zegny fa amy resaka texte igny ndraiky igny talenta bôka igny za fô magnano tsara
Ary ny ao karakory ary ny programme ary baresaresaho inona ny ato ino ny zavatra ampagnantegny ny mpijery sy ny mpankafy. Ya, atoato zegny programme amin'ny le 2 décembre amin'ny coup d'état ary miaraka amin'ny Stéphanie. Izy zegny karakarain'ny ultra fun zay raha io. De izy zegny karazagna cover le izy cover en ligne de ary zegny zareo magnambara ny tegna azovina hira de tonga de showcase amizay zegny tonga de Stéphanie en direct zay amizay invité ko karaha zegny. De raha sitrapony tompo koa amin'ny mbola tsy azoko tsara daty igny fa savalalagna koa mety ao koa za de angatagny koa misy araiky tsy haiko na réveillon de bonne année izy igny na valy rombony bonne année mety amitsika agny za eo Antala agny raha sitrapony Zagnahary sy ny raha zegny karaha zegny. Afatra anao ary ho an'ny olo mpankafy na ny olo mbola androany na fantatranao na olo tokony hankafianao. Afatra anazy zegny za zegny misaotra le mpankafy za hatreto haiko mbola tsy maro satria misy Facebook vola mbola tsy ary naregnirana karaha ty normal boka zegny satria publication amin'ny page io tsy mivôlagna pira fa malaza fa pira voisondrotra ke misy ka zasany fa tian-datsa karaha zegny. De za zegny mandrisy koa le mbola tsendriky naregny mba hitandregny fa izy tsy alifagny raha io fa izy zegny misy afatra hely fô tipiko agnatin'izy de mandrisika atsika tandregny. De za zegny ty saotra zay mpankafy za hatramizao nagnaraka za letry zay zegny de misaotra koa le mbola tsy mankafy de mandrisika mba hitandregny fa za ndraiky zegny hiezaka hagnameny tsaratsara kokoa ho antsika zay mpankafy sady misy raha vaovao boka tsy ho ela. Fa magnaraky zegny za zegny ty saotra mpiara-miasa amina le miara-miasa amina jusqu'à zao za zegny ty passé big up hely zegny amin'ny manafo jiaby Neston de Bity beatmaker-ana ao manager-ana junior Kotondrasoa de za koa ty saotra zoko Marco tsara dia mipetraka agny Maroc sponsor matomboko de avy amizay za koa zegny ty saotra ray aman-dreniko surtout mama zegny tsy hoe papatsidegna fa mama zegny tegna dakoro de mama zegny soragna amin'ny raha jiaby zay donc ny azo ambara. Isaorantsika Abdelkrim naiky fahita tagnaty fandarana sasy di bien dit mampagnantegna izahay fa misy tanora amintsika magnaraka koa ny artiste sy maro samihafa hivahita tagnaty fandaranatsika magnasa anareo hagnaraka ty fandaranatsika ty ary ankafisy ty asanyatrany arano partage ampafantatra olo ny pagetsika mba afahantsika hanandratra hafitsy amy solitra iry tanora malagasitsika sy ny artiste maro samihafa. Merci atsika nagnaraka. Yes. Émission spéciale, ça se dit, bien dit.